күнүнэн биһи бүгүн бу Араҥас нэһилиэгэр Тарат кооперативыгар кэллибит. Билигин салайааччыбытын Петр Петровиһы уонна кини кэргэнин Веринеяны көрсүөххэйин. Этэҥҥэ айаннаан кэллигит. Кэллибит. Хотонун маннык Биһи улаана бу сүөһүлэрбитин субай сүөһүлэри таһааппыт иккис күнэ буолла хаҥарды. Онно күрүөбүтүн хаайам ол онно оҥорон субботниктан оҥорон бараммыт хаҥа таһааттаан эрэбит сүөһүлэрбитин. Ол иһин буотта чуть-чуть возбужденное состояние сылдьаллар. Сөп. Оттон була улахан сүөһүлэрбитин буллаҕына пока таһаара иликпит төрөөбүт сүөһүлэри хотон иһэ тураллар. Бу кыралары улаана таһааран таһдьа таҕыста сүөһү будан хамсанан имсэнэн хайыр буллаа дии. Оччоох хас сүөһүлээххиний? Билим улаана төбөтүнэн тоҕуон ча сүөһү бар. Тоҕонтон тахха буолла да. Ньирэйдэр. Те улаана хас ыал диэххэ сөбүй сүүрбэччэ ыал курдук да. Ким ким биир сүөһүлээх, ким икки, ким тарат да баар уонна маны чугас эргин эмиэ да аҥардас тараттары хатаан батарбаппыт ол иһин була былааҥҥа былааны быйыл былааны сүүс сүүрбэ төбөҕө аты хотон былааннан сылдьабыт оттон граҥҥа киирсээрибит Оттон сүөһү биэрээри гынар киһи сүөһү сүөһү биэрээри гынар киһи билин бу тарат эҥэр уонна билин төҥүлүлэр ыйыталлар уонна тумуллар ыйыталлар былаа дии биһи манна биир тарат нэһилиэгэ буолта биһиэхэ манна осайа манна холобура бу балтаах төҥүлү бары чугас турар биир эбэ олорор буолан бэйэтэ кыра улуус курдук буолла дии онно киһи ахсаана элбэх сүөһү били туга заявката улаана халга икки тахха киирэр холобура Аны була хайдахта ылар кыахпыт суох, хотоммут суох буолан. Аны таһынан ба быйыл бу Мэҥэ Хаҥаласка грант бэриллэн бу отон туох Мэҥэ Хаҥаласка тоҕусан тыа хаһаайыстыба сыллара биллэриллибиттэр үс сылга. Бу олус үчүгэй хардыы дьаһаныым бэ. Тоҕо диэтэр былаана биир эрэ сылга буолбаккаттан тыа хаһаайыстыбата хайдарыгар именно үсүгүн халга диэн бэриллиэхтээх буолла дии оттон маны почвалар оҥоһоллор була бу ким Андрей Михайлович түбэһэтэ эппитэ диэн билигин була почватынан оҥоробут диэн ону ол да буоллар ити көмө бөҕө көстөр ол иһин була биһи быйыл граҥҥа кыттаммыт ити выкуп диэҥҥэ гран ыллыбыт баһылык гран алтан өлүөннээх граны уонна бэйэбититтэн булааны софинансирование ити спонсорство курдук это бу дьаһалта олохтоох дьаһалта эмиэ кыттар буолла диэн онно Кини буллаана как туох гарант курдук киирэн. Онно буллаана олохтоох дьаһалтабыт эмиэ бэйэтэ 365 тыһыынчаны булан Хоту кооператив бу бу туохпут переработчикпыт эмиэ өйөөн кинилэр булла коллективтара Иван Ильич хайаан бу 300 тыһыынчаны спонсорскай көмө оҥордулар. Онно бэйэбит үттүбүтүттэн эмиэ 320 тыһыынчаны хайаамча бу хэттэн мөлүйүөн курдукка билигин араас улуустартан сүөһүлэр кэлиэхтээхтэр. Бу кооператив именно тугар диэн. Бээтин бээтэ устойчивый буоларыгар олоро мин туруорсар тугум диэн потребительскай кооператив бээтигэр сүөһүлээх ара буоллаҕына кини инникитин хайдылаах диэн. Ону бу үс сыл үлэлээбиппит тухары холобура дьон бу пайщигынан ылан хайыр эбит буоллахха конечно невыгодно туохтар ыарахандара элбэҕи көрүстүбүт. Ол иһин буоллаҕына инникитин бу потреб кооператив холобура производственныйга бу коммерческай курдук организация буолары киниэхэ инники сайдыытыгар һин биир бу биэһин бырыһыан дуу хас да бырыһыана бу неделимый фондубутугар бээтиэ сүөһүлээх буоллаҕына бу тэрилтэ эстэр туга суох буолар холобур техниката буоллун хотоно буоллун ким да үллэстинигэр барбат бу туохха бээтиэр хаалар диэн хаалан иһэр ол иһин бу инникини хайгылаах буолар буолла дии Баран көрөсөй. Билим булаана штатнай үлэһиттэн тракторист бар Зоя уонна икки рабочийдаахпыт. Оны таһынан бэйэм баар. Хоору кармаабыт баар дии бу. Бу маннык хотя бы это биһи туохпута билин биэһин бырыһыҥҥа бу тиийиэхпитин наада. Это дьигинэн тугунан эттэххэ бу маны отут сүүрбэрэ бырыһын тиийиэхтээх. Онтон атына барыта атынас буолуохтаах. Кукуруза киэнэ, бобуова, оннук. Оччоҕуна биһи үүппүттэҕинэ витамина С буолуота, астыата тупсуота. Иккитэн сүүрбэккэ лааха декабрьга кэлбитим манна. Иккис кыстыгым диэххэ бу майгы иккис кыстыгым буолар бу сүөһүлэри кыстатан таһаарабыт. Оннук курдук. Мин оттон ынах ыыбын. Онно ньирэй көрөбүн бэйэм. Билин 11 ынах төрөөтө, 11 ньирэйдээхпин. Бу билин бу бириһим бу икки сэрэ хонно төрөөбүтэ. А так өссө төрүөх баалла. Былырыын 19-у төрөтөн 19 ньирэйдээх таххыбыттара хотонтон. Быйыл пока 11 быйыл хойутаатылар. Февральтан хаҥа төрөөн хаҥалаабыттара. Былырыын декабрьтан уже төрөөн хаҥалаабыттара. Оҕону сарсыарда үлэҥ хаста хааланар? Алтаттаан, алтан ааттаан, үүт тутар күн, үүт туттарар күммэр эрдэлиибин, биэс сааһыттан кэлэбин. Молоко күн неделя үстэ кэлэр. Билигин эрдэ туран кэлэн туттарабын. Киэһэ баар, сарсыарда уонна киэһэ. Киэһэ биэстэн үлэлиибит бары. Ынах үөн хайаан, от эмиэ киллэрэн аһатаан, эбии көрөн оннук киэһэ биэстэн үлэлиибит. Бу дьиэлэбит такылтар аҕыйах хонно буһуоттарбыт. Киэһэ киллэрэ баайталыыбыт барытын чисто. Ону бириэмэбит барар киэһэ аҕыс кэннэ өйдөөччүбүт. Ол курдук. Биир өрөбүлэ хоох. Хоох, өрөбүл диэн фирма бэт блядь, хотоҥҥо диэн өрөбүл диэн хоох. Күн аайы үлэлиибит. Эттэ ыйы уһат түллээн бу. То хайлыкпыт суох буолан бу майга бүтэбит үлэлээн. Маай ортото дьоннорго сүөһүлэбитин биэрэн бэйэбит. Уонна бүтэн отпуска курдук бара аалабыт. Ол сайылык ох буолан мин чугастыы балыктаахха таххан үлэлээбитим былыры сайылыкка. Хаххах кооперативыгар таххаммын үлэлээбитим. Күһүн төптөрө кэлбитим манна. На тайылыктаахпыт буойта барыны этибит айылык ох буолан. Та быйыл боробулаары гынабыт сайылык диэн. Бу бэйэбит хотоммутугар диэн. Үөн ону деревня дьоно улахан аҥаара сөбүлэспитэ. Тахайын хынньанан баҕалаах киэрбэхпэ. Ону сири биэрэллэр. Ол быйыл боробулаан көрөөрү бэйэбит. Ынах үөн бостуктаан үлэлээн көрөөрү гынабыт. Мин манна ЯСХТ-га үһүс курска үөрэнэбин. Тон бүтэрэбин быйыл. Онно билигин практикалана кэлбитим. Ити табаарыспын кытта. Бу күһүн үлэлии дьыппыт манна. Бу көрө кэҥэппиппит. Атын маннык постуут отряд. Ол тоҥоһун кэтэһэрдебит. Быйыл права туттарбыппыт. Трактор кенен. Онно өссө боһотору трактордар кэлэхтаахтар. Ол онно үлэлэхтээхпит. Манна үлэлии тохчаһынаата. Үчүгэй. Бэйэбит дойдубутугар. Дальше үлэлиэхпит. Ээ, манна билигин бу көстөрүнэ манна сүүрбэ үс төбө баар. Онтон сэттэ төрөөтө, уонна бары уулаахтар. Биир биэкэ тарах баар уонна үс да бары уулаахтар. Эп, онно кырдьаҕас биэлэр тураллар бу, көрөргүт курдук. Уонна эдэрдэр эмиэ бааллар уоланнар атах үөрдэр. Сөп, ону бу кыараҕас баһыйга аһатан турабыт. Баата наада этэ. Ону оҥосторбут өртө кооперативнай диэри оҥостоорунабыт диэн гына. Ол алааһа барытын күрүөлээн, онно дьиэлээн, уоттаан, баанньыктаан туран как положено диэн курдук. Хайдах билсибиккитий? Петялыын биһи Верхоянскай землячествота билсиппитчэ. Хаддара дьонно кэлэн хаалбыт кини. Аха, уопсай знакомайдардаах эбиппит. Кинилэр через билсибиппит. Онно бу номнуо 12 сылбыт. Онтон бу үлэҕэ хайдах кэлбиккитий? Бу үлэҕэ Петя эппитин курдук үс сыл буолла үлэлээбитэ. Аны бастакы сыллар кырдьык ыарахаттардаахтар этэ. Бу эдэр киһиҥ диэннэр дьэрэмэттэр этэ диэххэ сөп. Ону бу дуойар үлэһиттэр көстүөхтэринэ ынахтары бэйэбит ыгыдьыбыппыт. Бу үлэбитин үлэбин кытта совмещайдааммын кэлэн манна кэргэммэр ынах ыһар этим. Да бастаан олох ынах ыабат кыс кэллэҕим дии кийиитчи кэлэрбэр ону эбээтэ Петя эбээтэ ыйыппыта доҕор тэн ынах иҥин ыгын дуо диэбитэ. Оо, холох хатан ыабаппын. Дьэт, хайдах ынаҕы хатан ыабат кийиит диэн баар үөнүй диэбитэ. Оны хадары киска вайылыммытым уонна ынах үөрэнэхтээхпин баҕалаах араската диэммин. Ол сайын биир эдьиийбитигэр бараммын ынах үөрэммитим. Онно бэйэтинэн хадыр антистресс курдук үчүгэй баҕайы. Бэйэм сыстаҕас эбиппин диэн аабытым ынахха. Оннук курдук кэргэммин билин баччааҥҥа диэри өйөөн сылдьабын. Ото куоракка ордуктуу тыа сиригэр Тыа сиригэр бөҕө буоллаҕа дии. Оҕо да үөрэнэригэр итиэтэн аһарбытым курдук. Уонна туох диэххэ Бэйэбит уонна сүһүлээхпит сүһү ылбыппыт сөп. Бу хотон тутуллаатын кытта биир эдьиийбититтэн республикаҕа бастыҥ осеменатор эдьиийдээхпит манна Акулина Петровна Ноговицына. Ол киниттэн икки сүөһүнү ыламмыт билигин этэҥҥэ биэс төбөлөөхпүт. Онно ол оҕолорбут эмиэ сыстаҕастар, бэйэлэрэ биирдии ньирэйи үллэстэннэр, билигин онтукаларын ааттааннар бэйэлэрэ биирдэ эмэтэ кэлэн көрөн бараллар. Ата уопсайынан эдэр ыал, эдэр оҕолордоох ыаллар дэриэбинэҕэ олороллоро оҕолоругар, бастатан туран оҕолоругар буллаа дии. Доруобуйаларыгар үчүгэй бу тыа кыылын сүөлүн кытта тэҥҥэ сылдьаллара да. Оҕо дэриэбинэҕэ сибиэй салгыҥҥа сылдьар, оннук же бу бэйэ продукциятын сиэн аһаан улаатаннар быдан сэргэхсийэллэр дии саныыбын. Тарат кэпэрэтиибэ ити курдук инники былаана баҕата сүрдээх киэҥ. Эдэр салайааччы Петр Петров өссө 120 миэстэлээх хотон туттар былааннаах. Тыа сирин өрө тардар, кини сайдар кэскилин түстүүр маннык ыччаттардаах буоллахпытына, тыа хаһаайыстыбата инникилээх буолсу.